ditai đang mơ gặp bao đang lo nó ngao nang đót solo ki mà trái là bo di togu au tu botean halang mi songon sigarani matani ari mohon tu dai tu dos tu garai alai labo menodangi rohaka. Saat di ujung ningongki hajit nang sorang rapi tamanau rap say rap bao rohoto masih acuan masih anginan airo nasai ku parsita anjuang wito rahasia.
puji-pujian buat kamu Leo untuk nama Tuhan siap akhir kami di nama Leo timur di kami kami beri meipan iman di barisan kalian i nagawa macara pasu iman anak ibu ini mati jadi kena kami nama itu dengan berkaitan nama Leo agak dia menjaga doa pasal satu dia menjadi nama orang pasal ini kan dipakai soalnya agak bulan doa kasih sopot nana mau bersama Tuhan tolong orang yang bermasiha dia agak pasal jadi saya ingin doa Tuhan yang hidup di hari Tuhan Tuhan tersebut akan dikatakan mengenai roh imam harus dilupakan di dalam sebagai roh atau nama Leo kuasakan nanti oleh Tuhan di nalapora kami soal tugas mulai dari Tuhan atau nama diberikan jangan ini pada nama Tuhan orang masalah orang Yesus Kristus nama Yesus Kristus perlu kami maka dia akan dihukum. Amin. And promises how to be brave. How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. Yuk, coba pegang tangannya. Ketemu ya. Iya. Suami mau berhasil. Dari
sebagai tanda cinta sejati kita sampai selamanya. Amin. asa masuk acara tamas-masuan ni anak kubur ni Huriata jumulo hita martan yang di bawah setelah tadi martan yang mahita. Amin. Tabara lima acara ta lima nang arong bihita dan kama siang halaman 10 siang model C, halaman 10 siang model C. Kemarin di Mahita siang buku dia nomor 120 dulu ayat saya dohot ayat dulu. Oh
Dohot luar nito di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ale Tuhan suaton maholong nama si haholongan, napoling jala kapita dihang. Asa kami maka holongi doan nami dohot ho debata nami. Di baheni ikon tadi konon di bawah doa mana dohot inana, laho patokon dirina dohot dongan salipena. Gabi sada daging nasida na duit, asada dua pinasida, tung sada daging do. Matang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, na di marwagija, hodo na mga turkon pardongan saripioni, di ida hodo dongan nanion Jepri sa panarudin marpaul, dohot sape nuriaman, boru siyahaan, namasakap na iwarbagas, narodo nasida mangido pasu-pasu, atong say tatap manasida di bagasan asinirohan, pasu-pasu jala ramoti manasida, marhite-hite pagkaholongi, rajai manasida, marhite-hite tod di parbadia, asa mamuka jala marujung di bagasan dame pardongan saripion maside, tangikon matang yang namion, ala asido holong miroham. Amin. Dari jima kur naposo hulung nasian rata perawat. Hari yang bahagia, hari yang bahagia. 1, 2, ya. Hari yang bahagia untuk Ananda berdua, sujud di depan altarnya, terima berkat dari Allah Bapa. Kini saatnya berpisah demi kebahagiaan hidupmu, mengarungi samudra yang luas, bersama Tuhan engkau lalui. Jadikan Tuhan milikmu, memimpin perjalanan hidupmu. Roh Kudus selalu bekerja di tengah keluarga yang baru. Semoga abadi selalu, damai sejahtera menyertaimu. Sama perpisahan Anda pergi dengan kekasihmu. Berbahagialah Ananda, doa kami selalu besertamu.
Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Horas madihita salutna. Di hamu amanami nanami salutna tahe nani haholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Hata ni debata naga bedasor manang ojahan di rumah tangga muna. Ima nanenet sian Efesus 5 ayat 2. Songonon ma bisi tapayu tibet ma. Jala parangehon hamu ma haholongoni. Songon Kristusi nama kaholongi hamu. Jala dileko do diri nah mokop hita. Gabe silua jala pelean bahen kuat na khusus tu debata. Dan hiduplah di dalam kasih sebagaimana Kristus Yesus juga telah mengasihi kamu dan telah menyerahkan dirinya untuk kita sebagai persembahan dan korban yang harum bagi Allah. Demikian firman Tuhan. Amang inang saluhut natahe nani haholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus, khususnya kalian berdua. Artinya ada komitmen dan prinsip untuk bersatu. Tadinya kalian memiliki pribadi dan karakter dan mungkin memiliki peran masing-masing. Sebelum masuk ke jenjang pernikahan, si Marpau masih duri-duri dan berusiaan masih disebut anak buru. Tapi ketika sudah komit untuk memasuki rumah tangga, maka saya percaya kalian memutuskan untuk bersatu dan menjalin hubungan. Dan ingatlah bahwa pernikahan itu membawa perubahan dan penambahan peran. Orang laki-laki berubah menjadi seorang pemimpin di tengah rumah tangga. Artinya penambahan peran itu bukan hal yang mudah, tetapi ketika sudah komit dan memiliki prinsip untuk bersatu dan memikirkan membangun rumah tangga, maka saya percaya si Marpau sudah mengenal karakter serta prinsip wanita yang dipilihnya. Ya, itulah kesempatan, diberi kesempatan untuk memikirkan ulang bagaimana, apakah perlu dilanjutkan atau tidak. Sehingga karena diberikan waktu, maka waktu itu memutuskan hari ini saudara melangsungkan pernikahan, memutuskan komit dan memiliki prinsip dipersatukan oleh Tuhan. Ya, tidak ada lagi kata-kata salah memilih. Karena apa? Karena pernikahan itu adalah pernikahan yang kudus, yang dipertemukan itu, cinta itu adalah anugerah yang dianugerahkan oleh Tuhan. Ada orang bertemu hanya 1 jam, tapi Tuhan katakan inilah pasanganmu. Ada orang sampai 10 tahun, 5 tahun, tapi itulah cara Tuhan untuk memproses dan mempertemukan kalian berdua. Ate, Marpau, saya melihat, saya katakan tadi sekalipun hanya mungkin Margai, saya melihat dari luarnya berusia ini cantik, ya, cantik. Tapi bukan hanya dari luar. Yang terpenting kita perempuan inner beauty, ya, harus kecantikan itu harus lahir dan terpancar dari hati yang terdalam. Jadi siapa doa mata, jangan ragukan kecantikanmu. Buktikanlah dari luar dan dari dalam. Itu yang terpenting. Sehingga apa yang saya katakan, sehingga dan salah si Marpaumon memutuskan dohot mangarito mabayo gabedonganna. Bukan hanya laba yang perlu, tetapi laba rugi itu sudah menjadi milikmu, ate. Dan mulan kegambengan di si Marpau nagabe milikanmu.
Tapi lihatlah, setiap manusia ada kelebihan dan kekurangan. Haram neipe, keburukannya juga itu sudah menjadi bagian milik wate. Sibuk Bode nomor 150 ayat 1 sampai ayat 2. Ditahi rohamu nan wai nan marbagas, alai dan tamaha kusir marbagas sawan sepeledir. Atong tangingon hamu majolo hata ni debata, taringo turukut ni pardoan salipeo ni hak Kristen. Dung ditopa debata jomai didok ibana, dan ringgan sasada bawai tujuh, ubahen madi ibana sada buru-buru, pangurupi di ibana bahen aku ni didok Tuhan Yesus, ganuk na paulakon na diolina, iya so alami na marmainan, na palakukostan, pangalakut donang na makuat na sirang, atau na pinadomo ni debata, dan jadi sirang ni John. So londo didok debata tu bawai, hamu akabawa, haholongi hamu ma parbilu tamu nabi, so Kristus na makaholongi huli, jalan mangaleng diri na kumokotsa, unang buruk hamu dopak nasida, ikon maroha hamu madongani nasida, sangap bahen hamu nasida, sondongan panean di hauluan naso rasuda. Duhi sonodo didok haka di debata, tuaka berburu, dioloi akka perempuan mabawa nabi, songon pangoloi nabi Tuhan. Ai bawaido ulu ni parbintana, songon Kristus ulu ni kulie. Ikon motor, porman, toman, madungan halapohon, dohot hamenahon ditoti panami di borbori. Imana arga di jolo di debata, dohot di jolo di jolo. Atong son arga nama parangikon, hata di debata mahamu. Sumulukon para sinirohan, dohot habasan, dohot hasereko di roha mahamu. Masih pauneunian mahamu, dohot masih asia-asia. Sanggup riting niroha, murut rimas, panogahion dohot pangisayoni, dauma siang. Alai dijang disanggup naik, masih habolongan pahamu. Aidu rahut-rahut pinasundingkan, dungi dami nasian debata, ima mangarajai di bagasan rohamu. Jala sanggup na nabi na emuna, mahirihite hata manang pabahekan, totong may mahirihite kuar di Tuhan Yesus, asa ibana mangarajai rohamuna, dohot ulamuna. Atong nunga diberi hamu hata di debata, taringo turuhut ni pardohan salipeoni, namanukun maaw nuay jumulo di ho are pangoli, Jeffrey Saparudin Matao,
Olodoho maka jojok kon di jolo ni debata. Nau poto sambut. Doha di jolo ni akka dongan aku di son. Di pangidoro hamdo si sape nur ya iman boru siahaan nani ritmon gabi donganmu saripe olodoho maka honongi ibana sian nasarham dohot maulakon sian nasa gugum uhut marparangi kon parangi labadira rap dohot ibana na olodoho mga jual dohot agalion tung surah murah parangina jala nasetupa paulahonmu manang tadi penemu ibana paima disirang amatean kamu subut molo nang sadar kan malului sambut naik dogma odo namanukun maau dohot diho ale ilang sape borusiahaan niririt ni si dia prima paungon bahen dongan na sarite na olodoho maka jonjokon di jolo ni debaka na poto salhut dohot di jolo ni dongan aku di son na di pangido rohamdo si je prima paungon gabe sinodukmu olodoho maka holong ibana sian nasa roham dohot marpangalafo nature maradokon ibana dohot marparangi kon parangi na badia pabuah hal Kristen ko jala na sotupa mahilolong ko manang tadi konommu ibana paima disirang hamatean kamu subut molo nang sadaro hamaonoi salutna dogma kon naposo ni debata dua na mapuan hatana tuhamu marhite-hite kuar di debata ama anak dohotod di parbadia awadok tuhamu na pinadomu ni debata adang jadi sirang ni jolpa di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu disodakon Tuhan debata mabuhina Tuhanmu jala asih marhana didahamu didopakon Tuhan debata mabuhina Tuhanmu jala dipasorkon madamena tutot lumuna mauliate dihita salihutna mauliate dituhatta dihamu pengantin dison hami sian parhaladu HKBP parparean resort narumoda nanaing pasahatot cendramata tuhamuna berupa bibel on pasahaton nami tuhamuna takas dodohonon nami dang nalawsip panomuna alai laho jahau muna asa adong songot modal muna laho membangun rumah tangga anggian ma rumah tangga muna tujuan ni arion gabe rumah tangga na berbahagia na biar mida jahoba songoni masih pasahaton nami mauliate Mari dibika siapa PD nomor 105 Rusia yang sedasar menangani laos disoma tapasaha beda.
ama pilianta matani yang mahita. Alede bata amanami na di banwa gija. Wodo harorwani saluhut selehon-lehon nadenggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat kami masian na nilehon mi Tuhami. Pilihan nami Tuho. Say jalo may gabi wag na husus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparahasya kami pilihanon. Pati pulhon harajon mu di tonga-tonga ni William dohot di pertibion. Buhay marohanami maririhite topi. Asalam tutadahami gudang ni seleo-leon ni Tuhami. Asalam gitir kami madok mauliate Tuho. Maririhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ramadok mahita di tangiaw ale amanami. Ale amanami dari bapa kita. Saya dari amamu. Saya orang rajamu. Saya selalu malu memahami bahwa semua dari bapa kita. Leo mana saya belum berasa hari. Saya sama dosa nami semua dari sanami. Hidup saya orang berdosa kami. Unang ini hidup kemujunan. Baru memahami siapa aku. Ayo orang pulang raja. Doa aku. Amin. Asli rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran itu di parbadiama. Natotong mangaramoti hamu salutna. Amin. Mari
cintaku. Unang sa sukuni bei Boha bagas ni holaki Tuhan Tung saribu rosi boru nauli Anggoro haku hoto itu ho Una como Una como se boan maawi to tulomo ni rohan dan jua oku ipangidoan ni ala nasi tutudo holoki tuho pos marohan tuau hasian dan bahenoku holas gabe kecewa nunga hugor gago armiri rohaku ikoko nama itu nagabe rokatu haholongan unang sai sukuni bei
mamu. Natu bama boy seperti tadi, mas mamu sudah sabar ikan. Natu bama boy seperti tadi, mas mamu. Berarti kianon, bahasa taima, tuturak sekian, sisalo, titim maraku, mas mamu rasa nami. Sebelum sesaat acara puncak, ada orang raja datang ke ibadah, hasil baik penjuru. Tapi ngopi orang dahulu ada tulang. Ada kesempatan seperti kenon, mas kamu, dot
ben nami na tu pama bos bi to di wami Romau bolo to kam ne sila majom sudah na sa ulo nami tulang nami ibarat kianon to kami tamu Romau ula nami siahan masuk mahamura nami uduro kalunga hela dot bermuna
kata mau lihatin ang di Bunguata tinajong-jong kami tutu di song goparannya punami Raja Gung semorong-orang rabdot hahaduri nami nasuksuk ima dinama kalasong dinama calo pasu-pasu perbagasong anak dohut parumain nami marhiti na poson itu kata saya ingin menutu mencakon daging nang todi nasida sakit marhiti tujuh luanon dapat songong akan pinang dunia ka na dua-dua bintang naru meristo pun nasumorong di pasahat amat tadi bata dinasida anak nadiri dohut buru itu doktorok harus dipertingkianon dino kuturok kami sebagai nami nak sebagai tua anak dohut parumain nami hamang para musik nami dinanain Tuhan nami manang doktor nami baik damang madihami kodang mula-mulai baik untuk damang ma tu kodak sobak baik damang asai misda berdua mena dudu paling goman di Siborok amat tadi bataro tutu pangalapat tua foros kesalu di Paroro alani tidak mengudaur adat kami angkia tutu di Paroro adat di Paroro tanpa mobil di Paroro amat tanah mati di batar bedamang madihami kondangi sampuara Paroro di bedamang asa bintang naru beris tompun nasomoro pamidonya Mantaraza tubuh teman tua di bata di tongos tutu anak nadiri doh torok yang doh parumain nami alani pada nami kayak madihami kotak tidak asangkit madidak dianak madidak diburu los payutung ma kodang sitoro keparan banyak asa tano lihat mena tingkan bain perhutang tano saba tingkan bain perhauman tinan yang mengadian mahami di poguni alaman namion perkusit nami bain mangkudak siliat dia di asa lihat tutu gabi lihat horas
nasa buru nami inang ro manomban bahami terlalu diraja nasa tulang hula nami katanya dua-duai hari aram abonana hari aram nang bulungna angkiat matutu gabi sadhum pinaramana mangihut gabi nangaka pinarburuna ada ujungan nami matur-tur nami amang permusik nami son hatanes dua-dua siap terina matio pangasian yang di pengadaran udang si tiu-tiui pengalapan di penggabian haruruan di parhorasan alani baik marihami udang si tiu-tiui dia nak kok matanya di nak dulu kami tahu dulu dia nak do parungan nama jalo pamasku sesuatu perbagasut satu hatta perhidi napa sonai tikio tutup naik pator-tor nama dia nak do parungan nami dia mu amak permisi nami baik makodang mula-mula dia bermula ulah gabe bermula ulah mamora las pai hutur dalam matu kodang sopa-sopa badana Maulah tengah musik nabi bayam madi hami danak rupa rungan yang gondang diang dirang anggia tumigo madidang anak madidang guru laspai hutur dang matu gondang sapi anggia sapi sangap sapi tua asal sapi kami ulus tu anak rupa rungan yang gadana
namin nang jalon naik ma ujungan tor paruhan namin asa bet kau magodak sitiu tu asa tiupang gabi tiupang rasa tu anak lu paruhan naik paruman lu tu asakan ibadah